Tere kõigile, et täna teeme siis veebiseminari Uue mängud ühe sellise tagantjärele salvestuse, et nimelt, et meil toimus siis 16. aprillil veebiseminar, aga tehniliste põhjuste tõttu jäi esimene osa sellest salvestamata. Ja nüüd me teeme siis Liisaga selle salvestuse uuesti, et kõik saaksid tagantjärele ka siis seda näha. Aga alustuseks siis sissejuhatuseks, et kevad on tulemas ja tegelikult see õues toimetamine on õpetajate seas ju väga-väga populaarne. Ja igasuguseid erinevaid põnevaid võimalusi ja mänge on väga palju, kuidas seda teha. Ja sellel veebiseminaril siis tutvustatidki Liisa Kaupmees Skuvist, Skuvi keskkonda, Taimi Treier Eesti Haridustehnoloogide Liidust rääkis siis Action Poundist ja mina olen Ingrid Maadvere. Mina siis tutvustasin veel erinevaid veel võimalusi, et kui teile nendest kahest keskkonnast jääb väheks. Aga me alustame siis Skuviga ja ma annan sõna Liisale, kes siis räägib ja näitab, et millise toreda keskkonnaga on tegemist. Nii et Liisa, sõna sulle! Tere! Mina olen Liisa Kaupmees Skuvist ja tänan, et mind on siia rääkima kutsutud, et hästi sobilikult just hooaja alguses, kui peale pikka talve on kõigil huvi õue minna ja natuke füüsiliselt liikuda, aga samas mitte õppimist ära unustada. Et lühidalt siis Skuvist, et ma olen kindel, kuidas see slaidi vahetus siin käib. Vist nooltega. Ja, aitäh. Et Skuvi on siis 2017 Eestis asutatud ja pääseb ligi sellele siis skuvi.net aadressilt. Ja tema eripära on see, et mänge mängitakse ilma äppita. Et mingisugust mobiilirakendust keegi alla laadima ei pea, et lihtsalt mängulooja saadab ühe lingi oma mängijatele ja mäng siis käivitub sellega ja mängitakse veebibrauseris. Ja selleks on vajalik siis nutitelefon või tahvelarvuti, milles on GPS ja internet. Ja kogu see Skuvi selline taust on, et mängude loomine oleks hästi lihtne, et ei peaks olema mingisugust kasutusjuhendit või nii-öelda kasutusjuhendit, millega peab näpuga järge ajama, vaid et lihtsalt logidki sisse, võtad kätte, lood oma mängu ja saadad õpilased õue mängima. Et kogu see mõte on olla hästi intuitiivne. Ja kuna praktika näitab, et hästi suur osa ajast kulub sisu loomele, ehk siis heade küsimuste välja mõtlemisele, mis oleks siis hariduslikud, samas nad oleks piisavalt lõbusad ja huvitavad, mitte kuivad, on Skuvi teine omadus selline kollektiivne tarkus. Ehk Skuvis sisestatud küsimused elavad kõik oma elu suures küsimuste kogumikus. Et hetkel on seal juba üle 3000 küsimuse. Ja igaüks võib küsimusi muidugi lisada. Et küsimused on sellised elavad ja suures kogumikus. Mängud on privaatsed. Et iga mäng, mis sa lood, et see on ainult sinu enda oma. Isenesest mängimine on tasuta, mingisugust piirangut sellel peale ei ole, palju mängeid mängu võib lisanduda, mängude arv ei ole piiratud, neid võib siis luua ka nii palju kui vaja enda kontol. Ja hetkel on nõnda, et kui muidu on Skuvi kasutamine kuutasu alusel, siis on Eesti õpetajatel võimalus kuni mai lõpuni registreeruda ennast sellise erilise kupongiga nagu PETA ja saada terve aasta endale tasuta kasutusõigust. Ehk siis enne maiku lõppu võib-olla oleks mõistlik vaadata sinna keskkonda ja otsustada, et kas see on midagi, mis enda õppetöös kasutamist leiaks. Aga üldisest jutust nii palju pigem hea meelega näitaks siis, kuidas pihta hakata. Et jagan kohe hetke pärast enda ekraani. Et
siin peaks siis nüüd näha olema minu ekraan. Et loodan, et nii on. Ja kui minna kodulehele, siis siin on selline koht nagu registreeru. Et siia peale vajutades saabki siis nii-öelda veel kord meelde tuletatud see, et beta programmiga on praegu võimalik liituda. Ja siis tuleb siit suunduda SCUVI keskkonda. Et SCUVI keskkonda päris esimest korda tulles tuleb ennast uue kasutajana ära registreerida, et võtta new user, panna enda nimi, meiliaadress ja mõelda välja siis salasõna, mida soovite kasutada siin keskkonnas. Ja kui see on tehtud, siis tuleb sign up vajutada. Peale seda tuleb meilile üks kinnituskood, mis siis kohe tuleb ka siia sisse panna, et copy pastega või siis sisse toksida. Et kuna minul on meiliaadressid juba otsa saanud, siis ma seda näidata ei saa. Aga kui see kõik on tehtud, siis ongi esimene võimalus sisse logida oma meiliga ja pihta hakata. Et kuna see beta programmiga liitumine praegu on, siis kõige esimese asjana soovitangi minna üles paremal nurgas, võtta subscription ja siia siis sisse trükkida see beta ja vajutada claim. Siis ilmub siia selline pakett nagu beta, siia peale klipsates ja subscribides saab siis endale selle aastase kasutusõiguse. Ja mina olen juba selle kõik ära teinud, ehk siis on lõpus näha, et järgmise aastani on aastane kasutus olemas. Aga kui nüüd siin alustada, siis enamik kohe soovib kindlasti proovida järgi, kuidas ise küsimust sisestada on. Et selleks tuleb vajutada new. Ja igal küsimusel on alati mingi tekst, et näiteks mis. Näiteks mis värvi on rohi. Ja on võimalik siis valik vastused, ehk üks õige tuleb valida vastuse variantide seast, et siia tuleb siis vastuse variantid panna A, B, C ja siis üks ära märkida õigena näiteks. Mitmik vastused, see tähendab seda, et mitu võib õige olla. Ehk näiteks, et anda nimekiri presidentide nimedega ja küsida, et millised neist on Eesti presidendid, märgi kõik ära. Siis on teksti vastus, mis on enamasti sõnad, nimed, ühesõnaga ütleme teksti kirjutamine. Number on tavaliselt on matemaatilised mõistatused, arvutamine ja ka üsna sageli õues millegi kokkulogemine, et mitu puud kasvab maja ees või näiteks mitu vahtra puud kasvab maja ees, ehk siis juba ka puude tundmine sisse tuua. Aga kõik need eeldavad siis numbri vastust. Foto on selline loominguline ülesanne, ehk siis mängijad peavad tegema ühe pildi vastusena. Ja enamasti need on loomingulised ülesanded, kus siis tuleb võibolla mõni joogaharjutus teha. Mõnikord on need, aga näiteks, et tulebki mingi konkreetne asja üles leida, et tänane lemmik, et mingi puuliik, et tee pilt näiteks männipuust. Ja no answer, mis on selline mitte vastamine, vaid need küsimused ei olegi nagu küsimused, vaid mingi selline arutlusteema näiteks, et arutlege oma meeskonnaga, et kes teist oleks kõige parem tuletõrju ja miks. Ja siis võibolla öelda, et see, kes on, et tema juhib teid järgmisesse asukohta, et natukene seda meeskonnamängu puhul sellist nagu liidriralli ka natuke vahetada. Või siis lihtsalt info millegi kohta, võibolla mõni meeldetuletus, et ükskõik, et vastaja siis ei pea mitte midagi ütlema, vaid lihtsalt paneb okei. Raskusaste on 1-10 SCUVIs ja 1 on siis kõige lihtsam, 10 on siis juba selline tõsiseid teadmisi nõudev
et selle enda kõhutunde baasil siis võiks ka oma küsimusele raskusastme määrata. Keelt saab ka valida ja tavaliselt on nii, et kui küsimus ära trükid, siis ta juba validki sinu keele siia. Ehk Eestis ilmselt luuakse ingliskeelseid ja venekeelseid, saksa ja prantsuskeelseid küsimusi ka kindlasti. Aga kui ei ole õiget keelt pannud, siis siit saab õige keele ka valida. Siis on lihtsam hiljem enda küsimusi välja sorteerida, kui mänge teha. Ja siis kaardid või nii sõnakaardid või mõistekaardid, et kui on näiteks matemaatika küsimus, siis saab siia lisada endale selle mõistekaardi juurde. Et hiljem on jällegi lihtsam küsimusi välja sorteerida. Siin ka võib teha nii, et kuna Skuuvis koolikontot ei ole, vaid iga lõpetajal on enda konto, et kui on soov, et kolleeg küsimusi üles leiaks, siis võib näiteks panna siia Keila kool bio või siis mingi muu ära tunta mõiste, et kui see kolleegil öelda, siis ta leiab sinu tehtud küsimused üles ja saab neid kasutada. Nüüd, et üks küsimus luua, siis võib-olla see ongi, mis tuleks ära täita. Kui on soov natukene edasi jõudnumaid küsimusi teha, siis siia saab üles laadida foto, näiteks pilt rukkilillest küsida, et kas see on Eesti rahvuslill. Ehk siis see on pildi küsimus. Ja see on nüüd hästi oluline, et kui on soov teha mõni asukoha põhine küsimus, ehk siis asukoha põhine küsimus on miski, millele saab vastata maailmas ainult ühes kohas. Ehk kui on küsimus, et Tallinnas Tammsaare pargis kelle kuju on, see on üldine küsimus. Ma võin seda googeldada, võin ka kusagilt välja uurida. Siis kui küsimus on, et Tammsaare pargis on üks kuju, mine vaata, et kas kingapaelad on kingadel. Ehk siis selle vastamiseks ma pean sinna kohale minema. Sellisel juhul on see asukoha põhine küsimus, siis tuleks see siin ära märkida ja ka kaardil paika panna. Et ühes heas mängus võiks olla nii üldisi küsimusi kui ka mõningad asukoha põhised küsimused. Siis on mängijatel sellist avastamisrõõmu ja ringi vaatamise rõõmu. Aga ühesõnaga, kui küsimused on valmis, siis on kindlasti see on mäng luua. Nüüd siin on nüüd see küsimuste kogumik, et kust on võimalik kiirelt, kui ei ole aega kohe endal 20 küsimust luua, siis võtta siit näiteks. Ja siit on võimalik ka võtta küsimus ja salvestada see koopena enda küsimuste listi, ehk siis ka muuta, ehk midagi võib-olla pikemaks teha, täiendada, vastuse variante lisada, raskusastet muuta. Ehk kui see koopena salvestada, siis see tuleb ka enda küsimuste listi. Aga kui soov on kasutada kogumikku, siis kogumikus üsna loogiline, et kõigepealt tuleks valida keel, ehk siis täna võtame eesti keele. Ja võib-olla ka mõned märksõnad, et näiteks võtame Kadriorg ja võtame võib-olla siis turvaline internet. Ja nüüd on siin mul mitut sorti küsimusi. Ja et ühte mängu teha, siis tuleb valida need küsimused, mida on soov mängus kasutada, need ära märkida. Ja siis vajutada Create Game. Et nüüd on järgmine vaade, kus ma võin veel mõelda, milliseid küsimusi ma tahan sisse panna. Võib-olla veel otsida, võib-olla mõni uus küsimus lausa luua. Ehk siin punasel ristil klikates saab küsimuse mängust ära võtta ja siin nooleklõpsates saab ta siis mängu panna. Ja ütlen ka kohe ära, et hiljem kui mängu valmis, siis seda saab alati lahti võtta ja veel täiendada, muuta, kopeerida. Et miskit ei pea kohe ära otsustama. Ja järgmine samm on siis valida asukohad oma küsimustele. Et kuna mul on siin üks juba kaardil, see on asukoha põhine küsimus, no siis ta on oranžiga ka tähistatud. Kui mul ei oleks ühtegi asukoha põhist küsimust siin mängus, siis oleks
mul siin ees suur maailmakaart, kus ma siis peaksin enda kohta kas sisse suumima või siis otsinguga otsima enda asukoha. Aga kui on asukohapõhine küsimus mängus, siis ta juba viib sindki sellesse kohta, kuhu sa ilmselt plaanid oma mängu üles panna. Ja ka ülejäänd üldiste küsimuste kaardile saamiseks peab klõpsama. Ja niimoodi rahulikult kaardi peale, et kõik on kaardile pandud. Ja alati võib võtta sellest pinnist kinni, teda ringi sikutada, ringi tõsta, teise asukohta panna. Et nii-öelda muutmisvõimalus on olemas. Ja kui on kaardile need punktid paika pandud, siis võib minna järgmise sammu juurde. Et anda mängule nimi. Et see võiks olla võib-olla mitte väga selline igav, vaid natukene võib-olla mängima ergutav, et Kadrioru avastamine näiteks. Ja selline suhteliselt lühike mäng, 9 punkti asukohta, et võib-olla siis äkki 18 minutit näiteks on mängu limiit, ehk siis mängetel on aega neid asukohti külastada 18 minutit. Ja ongi mäng valmis. Ja et nüüd seda mängida, siis tuleb teha nõnda, et võtta see sama link, mis siin on, ja kopeerida. Ja siis saata näiteks meiliga mängetele või sõnumiga, et nad saaksid seda mängima hakata. See on siis esimene võimalus. Ja teine võimalus on, et siin on lõpus üks selline lühikene salakoodi jupp, et võtta see ja jagada seda mängetega. Ja mänged peavad minema lihtsalt sellisele aadressile nagu play.scoovy.net ja selle siia sisse panema. Ja võtame start. Ja nüüd, kuna mina olen lauaarvutis, seda ma kaenlasse haarata ei saa ja uue mängima ei ka ei saa minna, sest selles ei ole GPS-i. Seda saab teha siis nutitelefoniga. Aga no, kui ma nutitelefonis oleksin, siis ma paneksin oma meeskonna nime, et näiteks avastajad. Ja hakkaksingi mängima. Ja mis nüüd mängete jaoks on, et siin pinnide peal kuvab, et palju need punkte saavad igas asukohas. Ehk enamik on sellised üks punkt andvad asukohad ja siis on paar sellist raskemat, 5 punkti andvad. Ja mängena ma hakkaksin liikuma, et kui ma siia asukohta jõuan, siis avaneb küsimus, ma vastan ja see nii-öelda kaardi marker kaob ära. Lähen järgmisesse, vastan, jälle kaob ära. Ehk siis niimoodi eesmärk on ükshaaval küsimustele vastata. Ja nüüd see, kes mängu lõi, tema näeb mängu tulemusi. Ehk alati, kui tulla siia games alla, siis on kõik loodud mängud siin. Ja mängu nimel klõpsates avaneb siis see sama aken ja siin on results, kus on tulemused. Ja tulemustega on nii, et iga vastuse variandi taha ilmuvad siis meeskondade nimed, et loodetavasti rohelise taha, sest roheline on õige vastused, ehk siia tuleb rohkelt neid tiiminimesid. Aga kui näiteks mõne küsimuse puhul on näha, et kõik vastavad valesti, siis on võib-olla mõistlik hiljem seda teemat üle rääkida, et ju siis on kõrvust mööda läinud, eriti hariduslike mängude puhul. Siis siia alla ilmuvad meeskondade nimed, et see avastajad on ka siia juba ilmunud, aga ei ole ühtegi küsimust nad veel vastanud. Ja punkti skoor ka, et palju punkte on saadud. Ja meedia alla ilmuvad siis kõik need fotod, mida mängijad on teinud. Et siis on mängu lõpus tore koos võib-olla mäng kokku võtta üle vaadata, et mis pildi keegi tegi. Ja
ühte asja veel mainiksin, et siinsamas mängude all, et ükskõik hiljem alati on võimalik tulla mängu juurde tagasi ja võtta edit ja seda mängu muuta. Et muidugi, kui juba mängitakse, siis igasuguste punktiskooride muutmine ja sisu muutmine võib-olla ei ole hea idee, et aga kindlasti enne mängu on vaja, kui vaja muuta, siis võib seda teha ja salvestada. Ja on võimalik ka kloonida. Ehk kui juba on üks tore mäng tehtud, seda on mängitud ja on vaja näiteks võib-olla ülejärgmisel päeval mõne teise klassiga seda sama mängida, siis tasub kloonida. Ja kloonimise puhul on kõik juba paigas. Lihtsalt võib-olla tuleks enda jaoks eristamiseks ja kas kuupäev või siis klassi nimi või midagi muud panna ja luua. Siis lihtsalt tekib ka uus tulemuste tabel. Et kloonimine on ka hästi kiire ja lihtne, et nii-öelda oma vana mängu taas kasutada. Ja ma arvan, et see ongi kõik, et nõnda kiiresti ongi võimalik üks mäng Skuvis üles panna. Küsimus, et kas küsimusi saab ka privaatseid teha? Ja ikka saab vist, ma ei tea, kas sa Adobe Connectis, aga võib julgelt meili teel ma teha mõtlen vist. Skuvis. Skuviga. Hei, et Skuvis ei saa. Ja, et, või kui ma kellegi küsimuse võtan, kas ma võin seda muuta? Jaa, seda võib küll, et kui küsimus lahti võtta, näiteks võtame siit, ma võib-olla võtan mõne vähem populaarse küsimuse, et kõige populaarsemad on meil siin ees. Et näiteks vali õigesti kirjutatud lause ja siin on kaks vastuse varianti, et ma tahan veel võib-olla kolmanda lisada, et siis ma saan seda salvestada koopiana ja siis ta salvestab sellest koopia minu enda kogumikku ja siis ka siia. Siis on võimalik, jah, tõesti. Ma ei tea, kas mu ekraani on näha praegu. Jaa, ekraan on praegu ilusti näha, et sealt on need asjad näha. Ja siis oli küsimus veel, et kui aeg saab täis, et kui see 30 minutit oli täis, et mis siis juhtub, et mis siis saab? Kui 30 minutit on täis, siis on mänguaeg läbi ja rohkem nendesse asukohtadesse ei saa. Et siis on mäng läbi. Et siis peavad lapsed koju tulema. Nii, aga siis oli vist veel üks oli punktidega kajal oli, et mingisuguse punkti asukoha või see, et kas saab ära kustutada seda punkti ja küsimust või midagi sellist oli, ma mäletan. Kuidas see siis? Kas pinni saab liigutada? Ja, pinne saab liigutada, et täiesti võid hiljem võtta oma mängu lahti ja seda muuta või kloonida. Ehk siis juba on hea mäng olemas, aga tahaks sellest midagi veel paremat teha, siis tuleb kloonida ja siin asukohti muuta või siis see mäng hoopis siin kuhugi teise kohta ära tõsta. Ja kas olemasolevat saab ka teha? Ja, näiteks on mingisugune asi panna. Et olemasoleva mängu võid samamoodi lütad lahti, paned edit, saad küsimused juurde panna, ära võtta ja siis jällegi asukohti nihutada, muuta. Et see on võimalik. Ja siis on näiteks selline küsimus Peebul veel, et kas see, et kui suur see piirkond on, et kas see rõngas on, mis seal ümber on, et mis ta on, mitu meetrit või kuidas neid vahemaid on nagu mõistlik arvestada? Et see on kuskil vist 15 meetrit peaks olema see raadius. Ehk siis see on selline, kui nüüd ma ei hakka GPS-satelliitidest täpsemalt täna rääkima vast, aga eks päris elus need piirid ei olegi päris nii, et ma panen nüüd siia selle piiri ja see piirneb siit täpselt selle tiigiservaga, et seal on alati väike eksimisruum.
et selline ala , et küsimus võib-olla peaks täpsustama , et kui skulptuuri koht oleks , et siis mine skulptuuri juurde ja vaata ligemalt , et oleks arusaadav , et küsimuse tekst peaks alati siis objekti juurde suunama , kui on mingist konkreetsest detailist jutt . aga kusjuures näiteks Maiga ütleb , et tegelikult , et raadiust saab ise muuta , et ta läks sinna advanced alla ja seal sai seda muuta küsimuse jah , loomise juures. asukohapõhistel küsimustel saab muuta , et üks , mis on nagu kindel , et soovitan mitte alla 10 meetri panna raadiust , et siis on päris elus kepsuga üsna raske väiksesse ringi , näiteks 2 meetri raadiusesse ringi sisse saada . Siis on , vaata, küsimusi sulle muudkui tuleb, Liisa. Et kui tiimid tegid pildi, siis kus saab teada, et kes mis pildi tegi? Et Taimi saksa keele õpetajal on selline kogemus, et pildid olid olemas, aga nimesid seal juures ei olnud. Aha, et piltidel on nimed puudu , siis on järelikult Et ta ei tea. nii , et hetkel ei ole juures tiimi nimesid . Et siis peab olema kindlasti, et kui pildiga ülesanne praegu anda, et siis peaks, et kas tiimi liikmed või keegi on peal, et õpetaja tunneb siis ära, jah? Jah . Nii, ja sa jäidki nüüd praegu selle juurde, et kuidas siis sa seda, see, kui see mäng on valmis, siis kuidas seda lingiga jagada, seda sa jõudsid näidata ja siis sa jõudsid ka näidata seda, et kuidas õpetaja saab seda mängu jälgida. Aha, et see osa juba jõudis kõigini , et play.skuui.net võib mängukoodi sisestada näiteks . Just. Et selleni me jõudsime . et kui nüüd mängima on hakatud , siis on results , et muidugi , kui te mängu täna valmis teete ja homme minnakse mängima , siis tuleb lihtsalt sisse logida , minna mängud alla , games alla ja võtta , klikata mängu nimel . ja mängu nimel klikates siis on selline koht nagu results , et siin results all siis on see tulemuste leht , kus saab siis jälgida , et siin ilmuvad meeskondade nimed vastuse variantide taha , loodetavasti siia rohelise taha . ehk siis roheline on õige vastus . siis standings all on nüüd meeskonnad ja nende nimed ja siis näitab , et mitu küsimust kogu küsimuste hulgast on vastatud sellel meeskonnal ja nende lõppskoor . ja siis on siin meedia , kuhu siis ilmuvad need fotod . Peep küsib , et kas on võimalik ka nagu kaardi pealt jälgida , et kuidas need mängijad edenevad , et ma näen neid küsimusi , aga ma selle kaardi pealt neid punkte ei näe , jah , et kus nad hetkel on. Ei, mängetaja asukohta me ei näita. Nii, Lea küsib , et kuhu pidi sisestama koodi ja mis koodi, et juba see osa, et saad sa korra seda ka veel näidata. Et kui siin mäng on, et mis nüüd teha, et seda mängida, et kui mäng on valmis, siis tuleb jälle mängude listi minna. Ja nüüd on kaks varianti, et selle lingi võib mängijatele saata, näiteks meiliga või muul viisil, kuidas te suhtlete oma õpilastega. Aga teine variant on see, et siin lõpus on see kood, et see võtta kopeerida ja minna lehele play.skuui.net, kus siis seda koodi saab sisestada. Ehk siis see on see, mille mängid peaksid sisse toksima ja hakkavad mängima. Et siis on meeskond 2 ja saabki hakata mängima. Et kuna ma olen lauaarvutis, siis siin mul ei õnnestu mängida, aga nutitelefonis siis küll. Siin vist oli küll probleem selle, kuidas õpetaja saab seda tasuta panna või see kupongi kood, aga see oli siit ülevalt, eks ole? See subscribe. Üle üldse, et ja kindlasti, et see on nüüd siit ülevalt mõrgast ja siin on meil koht subscription ja siia tuleb kirjutada beta ühega ja vajutada claim. Jah. Nii,
Vaatan, loen hoolega, kas siin tuleb veel küsimusi. Küsige, sellepärast et kohe saab lisaaeg täis. Ja. Et minu meelest on küll väga, nad ütlevad, kõik toimis ilusti, nad osa proovisid järele ka teha. Et minu meelest on küll väga lihtne ja tore keskkond. Ja mulle meeldib väga see, et siin saab kuu kaupa seda maksta, et, no, et on võimalik nii, et kui te kevadkuul teete seda, siis maksategi ainult selle ühe kuu eest ja mängite, eks ole. Ma saan aru, et see on üks see idee ka sellel skuuvil. Jah, et see oli üks, mida väga-väga paljud õpetajad soovisid ja see on siis nüüd olemas. Et kuu Ja kaupa, jah. kas või klassi rahast võtta ja juba on lahe. Nii, Liisa, aga kas sa oled põhimõtteliselt kõik ära näidanud? Ma usun küll, et hoolimata väiksest vahejuhtumist on kõik räägitud ja kui on küsimusi, siis võib julgelt meilile kirjutada, et meiega saab kontakti sellel meiliaadressil, mis... Kusjuures siin tuli veel üks küsimus, et mitu No. tähemärki teksti saab sinna küsimuse alasse sisestada, et kas see on teil ka ära määratud? Question text. Question text. Ausalt öeldes me oleme päris pikki tekste proovinud, aga hetkel on vastuse võlgu, et võib järgi katsetada julgelt. Et äkki päris Tammsaaret pange, eks ole? Ja et ma ka alati ütlen, et kui on hästi pikk ülesanne, siis pigem jagada see mõtteliselt mitmeks, et muidu on ka mängijatel väga raske. Ja. Nii, aga te võite tegelikult siia neid chati ka neid küsimusi panna, sellepärast, et kui me nüüd siin Liisaga lõpetame ja Taimile sõna edasi anname, ma võtan nüüd kontrolli ära. Nii, ja panen korra tagasi siis selle esitluse, mis meil enne oli. Et siis te võite veel, kuna Liisa on meiega veebiseminari lõpuni, siis te võite chatti ilusti siia küsimusi panna. Ja pole hullu midagi, kui keegi ilines, sellepärast, et meil siin vahepeal juba oligi, et visati kõik välja ja nüüd on kõik rõõmsalt tagasi jõudnud. Et meil on nähtavasti, ma ennustan, et meil tuleb ka poolest veebiseminarist salvestus. Ma ei saa vastutada, et meil esimene pool on olemas, aga ärge muretsege, me lahendame selle esimese poole osa siis ka ära. Nii, veel siis küsimusi Liisale nii kaua, kui Taimi ennast valmis paneb. Ja lähme siit kiiresti siis slaididega siin edasi. See oli nüüd Liisa see ülevaade ja Taimi. Kuidas selle action poundiga on? Tere! Tere! Aga sõna sulle. Action bounding on väga hästi. Ma kuulasin väga suure huviga Liisa juttu ja mul on kogemusi sellest eelmisest loguisist ja selles kuviga ei ole küll ma veel ühtegi teinud, aga eks ma proovin. Meil on Pärnu linna koolides olnud viimased 4 aastat juba niisugune infootsimisvõistlus, mis on tehtud õues, tavaliselt maikuus, aga selle õppeaastal me otsustasime ja tegime ära selle oktoobri alguses. Ja siis me olemegi kasutanud esimestel aastatel nii looguisi kui action poundi ja kui need, kes olid väga sellised looguisi usku ja siis said aru lõpuks, et action bound on sellepärast parem, et see ei nõua kogu mängu jooksul internetühenduse olemasolu, siis on ikka action poundi usku väga paljud üle tulnud. Ja mõne sõnaga siis sellest action poundist üldiselt. On siis sakslaste loodud 2012 ja mingisugused auhindu ta sai siis, kui ta loodi. Luuakse mäng sellises keskkonnas nagu actionbound.com. Vaikim tähendab, keskkond on saksakeelne ja ingliskeelne, see loomise keskkond. Ja mängid saab nutivahendiga.
ja äpp on siis olemas mõlemas keskkonnas, saab nii Õunakesel App Store'ist kui ka Google Play'st, nii et need lingid on ka kaks tükki siin olemas, aga otsida saab väga lihtsalt mõlemast äpi keskkonnast. Et mul oli selline kogemus eelmisel kevadel, et õpilased ei olnud varem endale Action Poundi alla tõmmanud ja kui nad siis selle enne mängu maha laadsid, siis olid nad väga hädas, sellepärast et enamus saksa keelt ei osanud ja vaikimisi see Androidile tulev äpp oli saksa keelne, et siis seal settingutest siis me püüdsime leida, mina ka saksa keelt ei oska, püüdsime leida, kus ta siis ikkagi läheb ingliskeelseks. Kui sa mängu alustada, siis on vajalik internetiühendus mängu alustades ja mängu lõpetades. Ja vahepeal, kui siis ringi kõnnitakse või joostakse või jalgrattaga sõidetakse, siis on vaja siis GPS-i. Kui ta on teil see äpp juba olemas teie telefonis või tahvelarvutis, siis mängu saab käivitada niimoodi, et otsitakse nime järgi. Et kui panin siia slaidi peale selle oma telefoni kuvapildi, et kui te vajutate sellene nupule see Find the Bound, siis on võimalik otsida nime järgi, kui teil on öeldud. Siis teine võimalus on see, et kui on teada, et see mäng on kuskil siin läheduses selles linnas, siis on võimalik otsida lähedal olevaid. Ja on muidugi ka see, et korraldajad on teile koodi tekitanud ja annavad selle saate skaneerida siis selle koodiga, nii et seda mängu saab mingisugusel ajal alustada. Enne kui ma nüüd oma ekraani seal hakkan jagama, siis ma näitan siin järgmise slaidi peale, et kust kohast te juhendeid saate. Et nagu siin on näha, 2015 on koolielus kolm väikest juhendit avaldatud. Laura Vetik on kirjutanud ühe töölehe. Ingrid Maantvere natukene kirjutab sellest Action Poundist ja viitab siis samale juhendile, mille on kirjutanud Helle Kivisilk, kes on Saarnit, tema eesnime ma ei tea, ja Marika Anissimov. See Action Poundi juhend 2015, ma vaatasin ta üle, seal on need kuvapildid, on selle eelmise versiooniga, aga ega seal mingisugust väga vahet ei ole. Ja siis, kui ma natukene ka proovisin vaadata, et kas keegi on ka nagu mingid uuemaid juhendeid üles pannud, siis siin on keegi seminaari tööd teinud. Ma vist oli Tallinna Ülikoolis teenuse põhist asukohamängud, M-õpimängude korraldamiseks. Ja selles töös siis kirjutab ka sellest Action Poundist. Nii et siin on siis nüüd kõik sellised juhendid. Ahaa, Peep kirjutab, tegi minu poeg. Rõõm kuulda. Nii, ma nüüd siis otsiks ka üles, kus kohas see koht oli, kus ma nüüd oma ekraani sain jagada. Väga hea, juba tuli. Nii, kohe jõuame siis sinna. Nii, ma väga loodan, et nüüd on minu ekraan teil seal jagatud, et see on natukene võõras, et nii nagu Ingrid ka mulle ütles, et selline tunne on, mul tekib, et ma räägin nagu seinale. Ma olen siin nüüd lehe peal Action Bound ja kui Liisa enne ütles, et seda skoovis saab niimoodi teha, et ise ei teegi küsimused, et võtad lihtsalt teiste küsimused ja saab need mänguks tekitada, siis tegelikult siin Action Poundis on selline lugu, et isegi kui ma ei ole sisse loginud, siin üleval paremal pool on selline nupuke nagu Public Bounds. Kui ma seal peal klõpsan, siis ta avab mulle kõik need mängud, mis siin on olemas ja kui ma siin nüüd siis kerin siin Eestit pidi, ma lähen siia alla enda lemmiklinna Pärnusse. Suurendan veidi, siis ma näen, et siin on mingisugune kümmekond mängu ja ma kohe selle kaardi järgi saan aru, et siin see, millele ma nüüd siis peale klõpsesin, näitab mulle üle ja kooli ümbruses, siis see on üks minu loodud mäng, mille loomis
ja neid ülesandeid ma kohe teile tutvustan ka . Selle ma tegin siis , kui meil õpetajate päev oli ja siis siin allpool on üks infootsimisvõistluse mäng , infootsimisvõistlus gümnaasiumile Pärnu 2017, nii et see on tegelikult selle õppeaasta oma , mis me tegime sügisel . ja kui ma ise mängu ei tee , siis ma võin ka siit valida selle mängu , saan QR-koodi ja saan seda mängu mängida , aga ma ei ole siis nagu selle mängu looja . aga hea küll , ma login siia nüüd sisse , et mul on siin juba parool kirjutatud , et saan hästi ruttu . nii , mul on siin praegu endal kolm mängu oma sellel kontol , et need infootsimisvõistluse mängud on meil loodud ühe teise õpetajaga kahasse , tegime sellise uue ühise konto , et me saime nagu mõlemad teha , aga need on siin minul üksinda loodud ja sellepärast need on olemas . näitan teile siis juba ühte loodud mängu praegu Ülöja kooli ümbruses . selleks , et mängu käivitada , siis ka , kui mul on mäng varem juba ära loodud , teen ta lahti ja siin ma saan siis anda ka sellise aadressi jagamiseks või ka sellesama QR-koodi näiteks , et kui mul on ka mängu käivitamiseks enda tahvelarvutis see lehekülg veebist lahti võetud , siis saavad ka mängijad skänneerida selle QR-koodi või ma olen selle neile paberile printinud . või siis tõesti , nagu ma enne näitasin , nad saavad ka nime järgi otsida , saavad selle siis kätte ja saavad alustada . et see oli siis selle mängu info . et siin ongi vasakul pool näha , et mängu info näitab seda mängu nime ja on nüüd veel kolm erinevat osa , üks on siis selle mängu sisu , selle mängu seaded ja selle mängu tulemused . nii , ma võtan selle sisu siin lahti ja näitan , millest see mäng koosneb . kõigepealt oleks siis mõttekas kirjutada inimestele mingisugune informatsioon . mina olen ka siis kirjutanud , et mäng koosneb kohtadest , mis tuleb leida järgides noolt ja kaugust . et tegelikult on võimalik ka niimoodi teha , et ei ole mitte nool ja kaugus selle objektini , vaid et on hoopiski kaardi pealt leida , aga seda ma kohe näitan , kui me hakkame seda find spot'i vaatama . et on kohad , mis leitakse üles , siis on võimalik küsimusi teha , on võimalik ka missioone teha . ja kohad annavad punkte , küsimused , quiz'i küsimused annavad punkte , aga kui te lasete neil missioone teha , kas pildistada , kirjutada või videot teha , siis need punkte ei anna , aga kui te olete tulemused kätte saanud , siis tegelikult võite te ise need juurde liita , aga kusagil nagu tulemustele juurde lasta arvutada süsteemil ei ole võimalik . ja loomine käibki siis niimoodi , et kui mul on mäng loodud , saan ma anda käsklusega , siin servas on pluss , et ma tahan midagi luua , aga ma siis näitan , millised nad on , kui on juba loodud , et kui ma lõin informatsiooni , siis informatsioon on see , mille te saate siia ette lihtsalt kirjutada . tavaline tekst , vormindada natuke , panna pilti juurde või videot või mingisugust linki ja see siis saavad kõige alguses , kui nad on mängule ennast ära registreerinud , mängu alustades siis võistkond kirjutab oma nime ja vähemalt kaks liiget , ühe liikmega millegipärast ei lubata . ja siis hakkab mäng pihta ja siis tulebki neile see informatsioon kõigepealt ette . ja siis edasi annate neile kas kohe küsimuse või minul on siin esimeseks asjaks antud otsi kohta ja siia on võimalik teil ka midagi kirjutada , mida ta nagu otsib . nii , ja see käib siis niimoodi , et see koha otsimine , see find spot , kõigepealt on jälle see missioon ehk see , mis nad peavad siis tegema , on võimalik jälle täpselt samamoodi kirjutada või pilti või videot panna , mida nad näevad . ja siis on võimalik määrata punktid , vaikimisi on iga kuis või iga see punkti otsimine 100 punkti . aga te võite ka alati vähem või rohkem panna  nii , punkt leitakse siis niimoodi , et kui te olete oma kaardi pealt punkti juba üles leidnud , noh näiteks tavaliselt Google'i Maps'ist
ja saanud kätte koordinaadid, siis te võite need koordinaadid täitsa rahulikult siia kleepida. Ja see koht tulebki. Aga kui teil koordinaat ei ole siin veel, siis te klõpsate nupu peal select ja siis te saate neid hakata lihtsalt otsima. Ja siis otsimise jaoks, kas kirjutate siia päringu, üks ta puha, mis ma siia kirjutan, või siis niimoodi, nagu mina tegin, et võtsin selle kaardi ette ja siis ma vaatasin hästi suuretatult seda kohta, et see hall siin on meil koolimaja sellise naljaka kujuga. Ja siis ma tean, et üks õpetaja, siin on parkimisplats, üks õpetaja parkib siia oma Volvot. Ja siis ma tegingi esimese küsimuse, et otsi Volvot. Ja kui ma siin peal klõpsasin, siis ta selle koha lihtsalt siia tekitaski sellise koordinaadiga täpselt. Nii et siia ma ei saanud kirjutada mingit täpsemat kohta nagu mingi kuju või mingisugune aadress, sellepärast, et see parkimisplatsil lihtsalt pole aadressi, aga saab täiesti kaardi peal klõpsata. Nii ja kui see on valmis tehtud, siis see aadress ilusti siia tulebki. Nii et esimene oli siis kirjutada, mida ta peab tegema, otsima, kuhu minema, siis koordinaadid ja siis on seaded ka. Ja vaat siin seadet alt ongi võimalik nüüd valida. On kaks valikut. Üks on siis see, et ta näitab seda noolt direction suund, selle suuna noolt, kuhu suunas peab minema, täpselt nagu kompass liigub ja meetrid seal juures. Ja teine võimalus on siis see, et ta näitab kaardi pealt. Nüüd ette ruttavalt, et kui te lasete neile valida ise marsruudi, siis on see kaart päris hea, aga kui teie annate ette selle, et nad peavad minema täpselt selles järjekorras, siis on mõtekas ikkagi näidata neil noort. Ja siin selle settingute all on veel niisugune valik, mida saab siis lülitada sisse või lülitada välja. Kui te teete sellise mängu, et teil kõik tiimid peavad kõik punktid läbima, siis oleks mõtekas see peale lülitada, ehk siis, et kõik peavad selle punkti leidma ja nad ei saa enne jätkata ja mäng ei lähe edasi, kui nad ei ole seda kohta üles leidnud. Et see oli mul seal kooli ümbruses ja õpetajate päeval ja ma tegin niimoodi, et nad pidid kõik need üles leidma punktid. Aga see bastionite ring infootsimisvõistlusel, see oli nüüd niisugune keeruline, et mõned punktid olid sellised väga mäeotsa ronitavad. Ja siis seal me tegime küll niimoodi, et nad võisid jätta punktid vahel, aga muidugi nad kaotasid siis teistega võrreldes. Nii et siis see esimene punkti leidmine ongi olemas ja ta kirjutab siia ilusasti kõrvale ka kõik need, mis valikud ma tegin. Nii et ma isegi ei pea sinna editiga seadetesse sisse minema. Nii, kui nad on selle koha üles leidnud, siis ma on mõtekas teha, et nad selle koha kohta midagi küsite. Ja minu küsimus oli siis niisugune, et sorteeri Volvo automargid hinna järgi alates kõige kallimast. Kirjutasin ka siia sisse, et info on nad niisuguselt Volvo lehelt pärit, et mõnelt muult autokaupuse võibolla on teises järjekorras. Nüüd kuis. Kui kuisist rääkida, siis kuisil on 4 sorti ülesandeid. Ja siin on siis üks niisugune ülesanne, mis on järjestus ülesanne. Jälle hakkab, on nagu 4 erinevat sakki selle ülesande või selle kuisi loomisel. Esimene on see, kus siis kirjutatakse ja siia on ka siis võimalik see link panna, nagu te näete, ja punktide arv. Edasi järgmine. Vastused. Ja vaat siin vastuste lehe pealt ongi nüüd võimalik valida, et millist sorti ülesandeid tehakse. Esimene oli siis see, mis ma praegu näitasin, oli sorteerimine ja neile tuleb ette oma telefonis, appis lihtsalt selline loetelu, mida nad oma näpuga peavad liigutama ja õigesse järjekorda panema. See sortlist. Ja siin nad on olemas, teie teete sellise järjekorra, nagu te teete, aga see keskkond sorteerib need vastused ise ära. Ja võiks siis olla rohkem kui 2, eks ole, et millises järjekorras.
nii , siis edasi on seaded . seadete korral vaikimisi kipub see keskkond , kui te sellele lehele seadetesse ei lähe sisse settingusse , siis vaikimisi kipub siin olema niimoodi , et kui nad valesti vastavad , siis nad saavad niinimetatud nagu penalteid ehk siis miinuspunkte . mina olen nad alati maha võtnud , et ei saa vale vastuse eest miinuspunkti . siis on võimalik anda ka mingisugune vihje ja siis all on võimalik lülitada sisse ja välja , kui nad on ära vastanud , kas neile siis öeldi , et neil on õige vastus või ei ole , või ei öelda . ja siin üleval on veel üks selline seade , et . et . Nad võivad ise ükstapuha kui mitu korda katsetada ja küsimusega saab edasi minna ainult siis , kui on õigesti vastatud . nii , ja ajalimiit saab ka peale panna . nii , see saab jälle kas sisse lülitada või välja lülitada ja sekundites ja siis on võimalik ka , kui on ajalimiiti ületada , et kas siis jälle tulevad mingid karistused või mitte , nii et neid seadeid on siin terve suur hulk . nii , kui siis ? Selles ülesandes , kuna ma olin ka just oma õpetajatele seda action bound'i loomist õpetanud , siis ma püüdsin teha nendele ka sellise , selle õue mängu õpetajate päeval , et on erinevat sorti ülesanded . see oli siis nüüd järjestamine . siis nad liikusid järgmisse punkti ja seal tuli selline ülesanne , mis oli valik vastustega . mis alal on meie kooli õpetaja õpetaja Ene Viigimäe käes rekord . ja siin on siis need valikvastused . õige vastus tuleb muidugi ära märgistada ja siis te võite nad ise siia ära sorteerida ükstapuha , millises järjekorras ja see on siis see tüüp , mille nimi on see multiple choice . aga on ainult üks õige vastus . nii jälle seaded , kas ta saab penalteid ja mitu korda ta võib vastata . ja ajalimiit  nii , see oli siis see üks õige vastus . nii , nüüd järgmine liik . mis aastal on asutatud Aide autokool ? see on meie koolimaja kõrval üks kohe selline autokool ja siin on nüüd niisugune liik vastuse jaoks nagu numbri sisestamine ja numbri sisestamine tuleb skaalal . ja järelikult tuleb valida ära skaalad , otspunktid ja kui see õige vastus oli 1991 , siis ma valisin sealt 85-st 95-ni ja siis siin on veel all niisugune koht , et vale vastuse korral , kui ta näiteks ainult üks aasta läheb mööda , et siis võetakse 10% punktidest maha ja muidugi seda niinimetatud , kui palju maha võetakse , seda on võimalik siin siis all ise määrata  ka nulliks ka . nii , see oli siis , eks ole , nüüd me oleme vaadanud ära , et oli järjestamine , oli õige üks vastus , oli numbriline ehk siis selline skaala pealt numbri valik . ja nüüd ka veel üks sisestamine , millise sugukonda kuulub naat , kirjuta täpselt üks sõna õiges käändes  ja see on siis niisugune valik , kus tuleb vastust sisestada ja on , mina lugesin õigeks vastuse sarikaliste , aga tegelikult loetakse õigeks ka veel sarikalised . nii et siin on nagu üks õige vastus ja siis siia alla võite kirjutada kõik need , mida sa ka õigeks loed . ja siin ta selle infoga näitab ka veel , et ja siin klõpsatas siin valemite peal ka näited , et milliseid valikuid on võimalik teha , nii nagu otsingutel ka igasuguseid linnukesi ja sulgusid , kuidas kirjutada siis seda õiget vastust . ja see seaded ja ajalimiit on jälle täpselt samasugune . nii , nüüd me rääkisime missioonidest . missioon on siis niisugune tegevus , mis neile tuleb ekraanile . siin ma kirjutan , kuna nad pidid olema Kilgi tänava nurgal , kirjutada neljarealine luuletus Kilgi kohta ja siin midagi muud ei tulegi .
seda missiooni on võimalik siis valida, et kas nad kirjutavad teksti, laevad pildi üles, teevad video või audio. Ja see laetakse siis üles, siis kui nad teevad ta ära ja vajutavad seal lihtsalt okeid, aga see toimub üles laadimine siis, kui nad jõuavad wifisse. Nii, siin on nüüd mõningaid küsimusi veel. Siin on siis teine see pildi tegemine. Nii. Kohe jõuan veel ühe küsimuseni. Seda mängu on võimalik ka niisugusel moel teha, et te väga ei küsigi midagi. Te tahate teha rohkem sportmängu ja mitte, et nad ei otsi mitte ka selle kaardi järgi või tähendab kaardi järgi või koha järgi otsivad küll, aga et te tahate, et nad teiaksid üles nii nagu seal orienteerumises kuskil, ma ei tea, põõs alt mingisuguse märgi, kes on orienteerumas käinud, et seal siis kas augustati või mingi tempel saadi, siis siin ka on võimalik niimoodi teha, et teete hoopis QR-koodi skaneerimise ja olete siis peitnud need ära kuhugi kohtadesse ja ongi siis ülesanne, et leida üles QR-kood. Minul oli siis neile ekraani peale tuli selline tekst, et bussijaama seinal on QR-kood, skaneeri seda ja saad punkte. Ja see seinal oli muidugi natuke ära peidetud. Ka jälle punktid arvu saad anda, siis see kood on niisugune, mille sa saad ise valmis teha või siis genereerib. Et kui sa teed oma koodi, siis sa saad selle koodi alla veel mingisugust midagi panna ka, nagu te teate, ise mingit küsimust või mingit pilti või mingisugust juheid. Aga kui te tahate lihtsalt, et need kohad läbi käivad, siis on võimalik te lihtsalt, et siin genereeritakse see QR-kood ja see näidatakse. Ja ma siin lugesin vähepealt chatist. Nii ja siin ka seaded, et kas nad peavad need QR-koodid läbi käima või nad võivad need vahele jätta. Minul praegu on ka see, et nad võivad vahele jätta, et kui ma selle peale lüütan, siis nad peavad ilmtingimata need läbi käima, et sellised valikud. No nii, ja kui nad nüüd siis lõpuks tagasi jõudsid, siis oli ekraani peal mul kindlasti selline kiri, mis neile tuli, et võistluse lõpetamiseks, salvestamiseks on vaja wifi't, noh, kuna meil olid nendel kasutusel koolitahvlid, kus ei olnud andmesidet, siis nad pidid kooli wifisse tulema. Ja seal siis tuleb neil need vastused ära saata. Nii, ma siin nüüd vajutan lõpus seda plussi, sellepärast, et see mängu loomine niimoodi käib. Nii, vajutasin ära, paremale poole tulevad siis sellised valikud. Selles juhendis, mis ma enne näitasin, mis on tehtud ka see sama 2015, siis seal on ära seletatud ka kõik need punktid ilusasti. Nüüd mina seda stage ei ole kunagi kasutanud, see on lihtsalt kas alguse punkt või ma algul määran mingisugused punktid ära. Informatsiooniga oli siis see algus ente antud, kui siiga küsimused, missiooniga olidki siis kõik see, et mida nad vahepeal saavad teha ja laetakse üles, kohe ma pärast näitan teile. Punktide leidmine, QR-koodi skanneerimine. Nüüd selles mängus, mis ma praegu teile näitasin, selles seda söövid ei ole mul kasutatud, aga see põhimõtteliselt on niisugune, et mis teile kõige rohkem meeldib või on võimalik siis lihtsalt teha selline, et kõik võistkonnad vastavad ära ja siis kõikide mängijate pealt tuleb siis kokku, et nagu kõikide lemmik või midagi niisugust. Nii, ja see turnament tähendab siis seda, et liikmete vahel, kui näiteks nad ei viitsi kogu aeg kas vastata või midagi teha, siis liikmete vahel see keskkond annab ülesande näiteks, et nüüd hoidke kõik hinge kinni ja pärast sisestage selle liikme nimi, kes kõige kauem hoidis nagu koha peal, mida ei kontrollita. No võt, nii, nüüd on ülesanne ära loodud ja see oli siis see nupp nimega content ehk sisu. Nii, järgmine siin on siis settingud. Settingutes kindlasti, kui te tahate, et on palju võistkondi, siis siin on valik, et multiplayer
esimene on valik on siis see single player . Et kas tulemused on ka avalikult kättesaadavad või need peidetakse . Minul on järgmine , et see , et oli fikseeritud järjekord , et nad ei saanud vabalt liikuda . siin on võimalik siis ka neile ette veel kaart anda , luua üks kaart ja joonistada sinna peale see teekond ära , et nad näevad ka seda . siis , kui te tahate teha mitut seda paundi või mitut mängu lihtsalt natukene erinevat , siis te võite ühest teha duplikaadi koopia ja siis neid ainult veidi muuta , ümber nimetada ja kustutada . startimiskoht on võimalik siia paika panna ja kui te teate , et nad peavad kuhugi teise kohta välja jõudma , nii nagu me õpilastega tegime , et nad hakkasid kolledžis pihta ja lõpetasid kesklinnas keskraamatukogus , et siis on võimalik ka seda lõpp-punkt panna , aga see on ka võimalik nagu selle viimase spotiga paika panna . nii et siis settingud ja nüüd siis muidugi väga põnev , et millised tulemused on . et seda mängis 5 võistkonda , kokku 18 osalist , 4. oktoobril 2016 viimane kord . keskmine mänguaeg antud ja keskmine punktide aeg . nii et kui ma vaatan , et siin 2 võistkonda , võistkond 4 blondi ja võistkond kapikad on mõlemad saanud 1900 punkti , siis ma tean tegelikult , et me andsime võidu sellele , kelle läbimise aeg oli lühem ehk 37. nii , ja kui ma siin nüüd klõpsan nende tiimi nime peal , siis on ilusasti näha nende tulemused rohelisega märgitud . et nad on punkti leidnud , nad on õigesti teinud selle ühe ülesandega jälle punkt leidnud . vot siis siin on see sarikalised on vales käändes , sellest nad ei saanud punkti . siin on see missioon , mille eest punkte ei antud , aga nad on kirjutanud ilusa luuletuse . kilkse kõndis mööda kilgit . äkki nägi metsas silti , vastu lendas talle kägu , naeris on sulvast nägu . nii , ja siin on selle tiimi pilt ka ilusasti , kes seal tiimis siis oli . 4 tükki ilusti võistkonnas pidid bensiinijaama juures seda tegema . nii et siis kõikidel nendel on võimalik ilusasti kätte saada ja on võimalik ka siit võtta ülevalt see , kui see nüüd selle järgi vaadata , kui palju oli õigeid ja kui palju oli valesid vastuseid . et nii pikalt juba sai räägitud , et ma arvan , et kõik ilusasti saavad ja hakkama Taimi, ja aitäh, väga ma annaks nüüd hea meelega siis nüüd sõna tagasi . Et kas kuna ta on nüüd see wifi ei ole , et kas siis neid tulemusi ma saan ainult lõpus jälgida , jah ? Et ma arvan , et see on kohe üks asi , mida te kindlasti kasutama hakkate , eks ole , et lisaks KOV-ile ka siis Action Bound ja ma ei tea , kui palju teist üldse on neid asju kasutanud enne või Action Boundi . aga nüüd aeg on meil läbi , aga ma käin need viimased slaidid veel üle . kas on kallis ? Siin on mõeldud siis Action Boundi kohta , jah . Liisa võib panna , palju Scoovi hind on , aga Action Bound on , Taimi , vist sa ütlesid , et on tasuta . just , nii , aga nüüd kiirelt mõned keskkonnad veel . mina olen näiteks katsetanud ühte sellist keskkonda nagu Turf Hunt Norras ja see oli ka päris tore , et ma ei ole ise selles mängu teinud . ma plaanin katsetada , aga võib-olla mõni teist , kui on , siis võib siia chati kirjutada , et mida ta arvab sellest keskkonnast , sest seal on ka olemas mingi hariduslik versioon , mis on tasuline , aga mingisuguses osas sai seda ka tasuta kasutada . siis veel võimalusi , et tegelikult neid võimalusi on päris palju , et Liisaga ka me ka enne ka rääkisime , et tegelikult on selliseid paremaid ja halvemaid , aga no näiteks , et kui te satute niimoodi otsima ja teile tundub , et nendest kahest on vähe , kuigi mul on tunne , et praegu , mis me nägime , et need olid väga head , et siis näiteks on selline nagu Goose Chase , kus aga seal on tasuta 3 meeskonda korraga , siis tegelikult see vana hea võib-olla väiksematele lastele , keda ei saa nii palju välja saata , siis seesama Aarete jaht , kus te need QR koodid
QR-koodid valmis teete, et jälle kleebin üles ja valvan, et õppealajuhataja maha ei võta ja ongi. Siis tundus üks selline tore keskkond nagu Seek and Spot, katsetada ei jõudnud, aga tundus, et on piisavalt tore, et seda proovida. Ja siis ma tahan teile tegelikult meelde tuletada, et on ka olemas need vanad head salakirjadega variandid ka veel, mis võib-olla on natuke nutivabad, aga miks mitte proovida. Ja siis Taimi tuletas mulle meelde, et tegelikult on selline tore veebli lehekülg veel tehtnud nagu matkamängud. Ma ei tea, Taimi, mis raames see asi sai tehtud. Ma panen selle ka siia, et Taimi, tahad kommenteerida? Nii, praegu ma... Et seal on siis Tegelikult erinevaid mitte. valmismänge ja valmis ka siis selliseid keskkondade ülevaateid, et igasuguseid see metoodika ja kõige peale tehtud, et ma arvan, et siin leiab nagu hästi palju selliseid põnevaid asju. Nii, aga nüüd mul on siiralt kahju, me oleme teilt veel 7 minutit röövinud, aga need tehnilised probleemid, mis tekkisid, need selle meilt ära võtsid selle 7 minutit, aga ma usun, et kõigil oli põnev, et te saite mõne uue keskkonna, mida katsetada ja proovida ja ärge jääge siis nende ilusate ilmadega tuppa, et minge kindlasti õue.